Biag ti tao. Ha? Apay, asino ti umaw-awag kenka, Jerry? Ni Jinky. Kanayon kadi nga umawag kenka ti kabsatko? Ita laeng manen nga umawag kalpasan ti mano a tawen. Sige, sungbatam. Amangan no kumustaenna laeng ti anakyo. Nakalagipka met nga immawag, Jinky. Kumustakan? Pasensiakan, Jerry. Ngem ita la ngamin a naaddaanak iti gundaway. Ha? Kayatkayo la a kumustaen iti anakta. Dakkel siguro ti anakta, Jerry. Wen a. Umadanin ti kasangayna. Aguppaten ti tawenna. Aguppat metten a tawen a dimo nadar-ayan ti kasangayna. Wen ngarud, ngem saan a bale. Bumawiakto no agawidak. Ngamin, madar-ayak ti kasangayna ita. Ta umadanin ti panagawidko, Jerry. Kasta aya? Nasayaat a, tapno makitanaka metten ni Angel. Wen, kailiwkon a makita ti anakta. Padaananyo ti panagawidko, ha? O sige, bye! Bye, Jinky. O ania, di husto ti kunak. Kayatna laeng a kumustaen ni Angel. Wen, nakunana nga agawid kanon iti mabiit. Ta dar-ayanna ti masungad a kasangay ni Angel. Ah? Kasta aya? O di, nasayaat no kasta. Ita laeng nga madar-ayanna ti kasangay ti anakna no kaskasano. Isu a, kasaritatanto ni Angel. Ibagata kenkuana ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky. Ita man pay a nakaawagka. Saanka kadi na-busy? Pasensia, manang. Super busy-ak a talaga iti kalabas. O ket, kumustakan? Ay, kastoy, malmalday. Ha? Apay? Nagsinakamin iti asawak, manang. Ania? Sininaakon, sakonto impabalud. Ngamin, namin-adun a ginulibannak, manang. Diakon kabaelan ti malukloko. Nabannogakon. Ha? Ay, naimbag la ketdi ta saankami a nagkasar. Ken awan anakmi. Isu a nawayaak manen. Kinapudnona, manang. Isu a diak nakaaw-awag idi, ta paritannak nga umawag kadakayo. Nangruna ken ni Jerry. Isu a diak makumkumusta ti anakko. Isu nga agawidakon iti mabiit. Ipamaysakon ti atensionko iti anakko. Ania? Tangay agawiden ni Jinky a kabsatmo. Apay no paggidanenyon ti kasaryo ken ni Jerry? Ken ti kasangay ti apoko. Saan pay laeng ti kasar, Mama. Ania? Apay met ngay? Di met kasta ti planoyo ken ni Jerry? Agkasarkayon iti kabiitan a panawen. Aguray pay, Mama. Nagbaliw ti pangngeddengko. Agpalabastayo pay iti sumagmamano a panawen. Ta paliiwek pay nga umuna no talaga met la a napudno ni Jerry kaniak, Mama. Apay, iha? Agduaduaka kadi pay la ken ni Jerry? Medyo alanganenak itan, Mama. Ngamin, agawiden ni Jinky. Ket ammoyo met, nagsinada manen iti sigud a nobiona. Ania? Diak ammo no ania ti plano ni Jinky iti panagawidna, Mama. Isu a, saan pay laeng dayta kasar. Iha, imposible a sublian pay la ni Jinky ni Jerry. Kasta met ken ni Jerry, ket addaka ngaruden a nobiana. Ken di met nakuna ti adim a dina ay-ayaten ni Jerry. Diak ammo, Mama. Ngem sabali ti agparparikna kaniak. Madanaganak. Ngem no bilang anianto ti mapasamak, sipupusoak a mangawat, Mama. Ay na, dika unay agpampanunot, iha. Sika itan ti ay-ayaten ni Jerry. Ta sika ket ngaruden ti nobiana. Jerry, iho, kitam da Krisa ken Angel, mayat ti linnangenda. Wen ngarud, Papa. Talaga a naasidegen ti rikna ni Angel ken ni Krisa. kasla isun ti imbilangna nga ina. Wen ngarud, Mami payen ti awagna kenkuana. Kasano, ket manipud maladaga, ni Krisa ti kaduak a mangaw-awir kenkuana. Wen ngarud, ket ita, agayan-ayatkayon ken ni Krisa. Ad-adda man nga ipategna ni Angel, ta agdennakayonton. Wen ngarud, Papa, ket nakaragragsakak ta dimteng ni Krisa iti biagmi nga agama. Manang Krisa, addaakon! Ala! Simmangpetka met gayamen. Imbagam koma a ta sinukondaka. Ay, saanen a masapul, Manang. Kayatkayo a sorpresaen ken ni Mama. Ayan ni Mama? Adda iti siledna. Ala, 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 sumrekka idiay. Ta sigurado a maklaat ni Mama. Oh, iha, aya. Kumustakan? Okay-ak itan, Mama. Awanen ti konsumisionko. Ngamin, nagsinakami iti asawak. Ay, naimbag la ketdin ta saankami a nagkasar. Isu a nalaka laeng ti panagsinami. Ania? O ket, ania't planom ita, iha? Ipamaysakon ti atensionko iti anakko, Mama. Ket sapay koma ta mapakawannak ni Jerry. Sulnitak ti adu a nagkurangak iti anakko. Papanam, Jinky? Idiay balay da Jerry, Manang. Innak sarungkaran ti anakko. Ha? No ania man ti makitam a reaksion ti anakmo kenka, dimo koma tagidaksen. Ta amangan no dinaka kayat ni Angel. Wen, maawatak dayta, Manang. Nakasaganaak a mangay-ayo kenkuana no bilang laeng. Ay, ala ngarud, no kayatmo, kuyogenkan a mapan idiay. Ha? Ay, uray saanen, Manang. Siak lattan. Sige. Sika ti makaammo. Dika madanagan. Ta saandaka a dinadael ken ni Angel. Imbagami ti agpayso kenkuana a sika ti pudno nga inana. Kanayonmi nga ipakita ti ladawam kenkuana. Ay, agyamanak ngarud no kasta, Manang. O sige, mapanak ngaruden. Naimbag nga orasmo, Jerry. Jinky? Wen, siak ngarud. Umayko koma sarungkaran ti anakta. Sige, sumrekka. Adda idiay siled ni Angel. Mabiit laeng ta ayabak. Krisa, iha, nauneg ti pampanunotem. Ken madlaw a nalidayka. Apay? Awan, Mama. Ti kadi ipapan ni Jinky idiay balay da Jerry ti makagapu, iha? Saan, Mama. Dika naglibak, iha. Mabasak iti tigtignaydmo. Isu a kabisadokan. Apay, madanaganka nga amangan no agsubli ti sigud a rikna ni Jerry ken ni Jinky. Awan ti rumbeng a pagdanagak no bilang mapasamak dayta, Mama. Maragsakanak pay ketdi a para kadakuada. Apay, ipalubosmo ngarud nga agbaw-ing manen ni Jerry iti adim? No siak ti sika, ibagakon ti agpayso ken ni Jinky. Ilabanmo ti ayan-ayatyo ken ni Jerry. Saan, Mama. Ni Angel a kaanakak ti pampanunotan. No mabukel manen ti pamiliada, pabor ken ni Angel dayta. Nakasaganaak nga agpabigay no bilang laeng, Mama. Agsaриtakayonto iti kabsatmo, iha. Ibagam ti agpayso kenkuana. Patiek, maawatannaka daydiay. Ta basolna met no apay a nagsinada ken ni Jerry, ta sininaanna ket ngarud. Urayek lattan no ania ti bunga ti panagsaritada a dua. Urnosenta koman ti amin kadata, Jerry. Ladingitek. Ngem saanen a mabalin, Jinky. Ha? Ania't kayatmo a sawen? Addan kaayan-ayatko. Ania? Asino? Isunto laengen ti mangibaga kenka. No kasta ngarud, alaek ti anakta, Jerry. Ania? Laglagipem, dakdakkel ti karbengak ken ni Angel, ta awan pay 7 a tawenna. Siak ti rumbeng nga ayan ti anakta. Nabayag a pinanawandakami. Binaybay-am ti anakta. Ita ta dakkelen, alaemon iti poderko. Basta alaakon ti anakko. Mayatka man wenno saan. Dinak koma blackmailen. Pangaasim. Saanka a black-blackmailen, Jerry. Ilablabanko laeng ti karbengak iti anakko. Kasano no saan a kayat ti anakta ti sumurot kenka? Mayat man wenno saan, awan maaramidanna. Basta alaakon ni Angel, ipanawkon iti podermo. Tulongannaka mangimpake kadagiti gargaret ni Angel, Jerry. Maasika koma iti anakta. Dina kayat ti sumurot kenka. Kasta unay ti panagsangitna. Agsardengto met la no madamdama dayta. Basta tulongannak tapno makapanawkamin. Pinagtallikudam ni Angel manipud bassit. Awan pategna kenka. Mano a tawen a pinanawam. Nga uray text wenno awag la koma, dika man la nagparikna. Ita, basta alaem lattan a kasla awan aniamanna. Anakko ni Angel, siak ti nangisikog ken nagrigat a nangipasngay kenkuana. No saan a gapu kaniak, saan a naitao ni Angel. Ket ayanmo ngarud idi sapsapulennaka ti anakta? Rinabii nga agsangit gapu ta kasapulannaka. Sadino ti ayanmo? Addaka iti ayan ti lalakim. Husto dayta a panagrikrikyo, Jerry, Jinky. Dikay la maasian dita ubbing. Pagsaritaanyo koma iti nasayaat daytoy. Dikay agapa iti sangoanan ti anakyo. Aniakay kadi? Mabalin kadi, Jinky? No talaga a kayatmon nga alaen ni Angel, dimo koma piersaen. Dimo biglaen a iyadayo kadakami. Saan a kas karina ti panangipanawmo kenkuana. Agpakpakaasiak. Sapay koma ta maawatannakami, balasangko. Napateg unay ni Angel kadakami. Saanmi nga ipaidam ti ubing kenka. Basta dimo koma biglaen. Ay-aywem pay met koma nga umuna a, tapno mayasidegna ti riknana kenka. Isunton ti panangalam kenkuana. Tata. Mabalin kadi, Jinky? Agyamanak ta naay-ayoyo met laeng ni Jinky, Papa. Kasdiay ngamin ti pamay-am a mangay-ayo. Samtem met ngamin ti pudot ti ulona. Agpadakayo a napudot ti ulona isu nga agapakayo. Kellaat met ngamin ti panangipanawna iti anakmi. Asino met ti saan a makapungtot ngay, Papa? Ammok a sakit la ti nakemna daydiay idi naammoanna nga adda nobiam. Ha? Ninamnamana siguro nga awan pay nobiam. Ket no agsubli kenka, awatem met a dagus. Ngem napaay, isu a kasdiay ti diarna. Papa. Apay ngamin a dimo imbaga ti kinatao ti nobiam? Tapno naammoanna koma a ti gayam kabsatna ti babai a dakdakamatem. Nagamakak, Papa. Amangan ngamin no ania ti aramidenna. Uray ania pay ti aramidenna, no talaga nga ay-ayatem ni Krisa, awan mabalin ni Jinky. Sabagay, Papa. Ngem makaammonto ni Krisa a mangibaga iti dayta. Masapul a maalak ni Angel iti poderko, Mama. Adayo ti rikna ni Angel kenka, Jinky. Maikawa la ketdi ti ubing no iyadayom iti amana. Ngem dakdakkel ti karbengak iti anakko, Mama. Umadanin ti kasangay ni Angel, ngem kastoy ketdin ti mapaspasamak. Uray asino met siguro nga ina, no sabali a babai ti mangaywan iti anakna, natural nga agdanag. Ania ti ammok? Amangan no naulpitto ti agbalin nga asawa ni Jerry, ket ulpitannanto ti anakko. Amangan no parigatennanto a baon-baonen, wenno saan, maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobiana. Wen, Mama. Ninamnamak pay met ngarud a maurnosmi met laeng ti amin kadakami. Iha, dimo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no dinakan kayat. Laglagipem, sika ti nangpanaw kenkuana idi. Insukatmo iti sigud a nobiom. Nasakitan iti husto ni Jerry, ket ammom kadi a nagpakpakaasi pay kadakami a tulonganmi kano a mangay-ayo kenka idi tapno saanmo laeng nga asinaan. Ngem, ania ti naramidmo? Natangken idi ti pangngeddengmo. Mas pinilim ti lalakim ngem dagiti agabak. Mama. Isu nga ita, ta nakailiwliwagen ni Jerry, baybay-amon, iha. Dimon riribuken, ta nakasaraken iti babai a nangparagsak kenkuana. Mama. Awan rumbeng a sangitam. Ta saannaka a linuko ni Jerry. Sika ti nangluko kenkuana. Adda met karbenganna nga agayat manen. Isu a wayawayaamon. Naamiriskon dagiti biddutko, Mama. Kayatko a sulnitan ti nagkurangak kadagiti agama. Ngem, awan ngaruden pasetmo ken ni Jerry. Linipatnakan. Wen, maaklonko ti gasatko, Mama. Ngem ti anakko ti pampanunotek. Amangan no ulpitanto ti agbalin nga asawa ni Jerry. Dika madanagan. Saanto a mapasamak dayta. Maipasiguradok dayta kenka, iha. Ngamin, no kasano ti panangipategmo iti anakmo, nakarkaro pay ti panangipategna ken ni Angel. Ta isu ti nangipaay iti dimo naipaay idi a pagrebbengan iti anakmo. Apay, Mama? Am-ammoyo kadi ti nobia ni Jerry? Am-ammok la unay. Kasta metten kenka. Am-ammom la unay. Gapu ta ni Krisa a kabsatmo ti nobia itan ni Jerry. Ania? Pakawanennak koma, Jinky, adingko. Diak ninamnama a kastoy ti pagtungpalan ti amin. Diak ninamnama a matnag ti riknami iti tunggal maysa. Kabayatan ti panangtartaripatomi idi ken ni Angel. Awan ti rumbeng nga ikiddawam iti pammakawan, Manang. Ngamin, awan basolmo. No kasta, saan a nasakit ti nakemmo kaniak, adingko, ta nakirelasionak ken ni Jerry? Saan. Awan rason tapno agsakit ti nakemko. Agyamanak ketdi, ta gapu kenka, narikna ni Angel ti pammateg ti maysa nga ina nga uray awanak iti sidongna. Dakkel nga utangko a naimbag a nakem kenka dayta, Manang. Isu nga agyamanak unay. Jinky, adingko. Agyamanak met ta maawatannak. Maragsakanak para kadakayo, Manang. Agyamanak, adingko. Kasano ngay, Krisa? Tulagentayon ti kasarta, a? Ta nasulbaran ti pagdandanagan. Maawatannatan ti kabsatmo. Wen ngarud. Ket adda kenka no kayatnakon nga ikasar. Okay latta met kaniak. Ta paspasurotak kenka. Sika ti boss ko. Ania? O sige ngarud. Agkasartan iti kabiitan a panawen, Krisa. Kablaawankayo, Manang, Jerry. Agyamankami, Jinky. Thank you, Jinky, adingko. Ita ta nalpasen ti kasaryo, adda napateg a sagutko kadakayo. Ha? Ania dayta, adingko? Diakon alaen ni Angel iti poderyo. Ha? Agpayso, Jinky? Wen, Manang. Ammok ngamin a dimo baybay-an ni Angel. Ken impategmo iti husto. Talaga a napategen kaniak ti anakmo. Kasla anakko ni Angel. Ket agyamanak, adingko. Agyamankami, Jinky. Kinapudnona, madaman ti pannakaipagna ti papelesko nga agsubli manen idiay abroad. Ag-abroadak manen, isu a dakayon ti makaammo iti anaktayo. Promise, Jinky. Saanmi a baybay-an ni Angel. Ipategmi iti husto, ket diminto pulos baybay-an. Wen, Jinky, ipanamnamami dayta kenka. Ala gagayyem, ditan ti nagpatinggaan dayta a pakasaritaan, ket sapay la koma ta nagustuanyo ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Ngem sakbayna, diyo koma lipatan ti ag-like ken subscribe ditoy YouTube channel Jenna Almoite Drama. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti gayyemyo, Jenna Almoite. Thank you kadakayo amin. God bless iti tunggal maysa. Biag ti Tao. Hello, gagayyem! Naimbag nga orasyo manen. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, kablaawantayo pay ni Carlito Callejo, Rex Calixto dita Agno, Pangasinan, ni Rudy Cortez ken amin a nakameng ti pamiliana. Ket ita intay ngaruden denggen ti part 2 wenno pagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo. Biag ti Tao. Agtrabahoka met, Elvira, tapno makatulongka ditoy balay. Pasensiakan, bayaw. Saan a bale, ta makastrekakton iti trabaho. Rumbeng laeng a, ta ne, siak met lattan ti agsapsapul iti taraontayo. Makitinnulongka met a. Ag-abroadka, Nanang? Wen, anak. Ta dayta laeng ti ammok a solusion ti amin tapno makaurnongak a dagus iti panagiskuelayo iti kabsatmo. Adu ti pag-applyan iti trabaho ditoy, ngem bassit ti sueldo. Saanak a makaurnong a dagus no agtalinaedak ditoy Pilipinas. Nanang. Dimo baybay-an ti adim, wen. Agadalkayo a naimbag. Wen, Nanang. Isuna laeng, ta kailiwdakanto ken ni adingko. Saan a bale, ta mabiit laeng nga aglabas ti aldaw itan. Saan a mapupuotan nga urayen ti tawen. Sige ngarud, Nanang. No kasta ti desisionmo, agan-annadka ngarud iti papanam. Wen, anak. Uray dakayo ken ni adingmo a, agan-annadkayo a kanayon. Agsingsingpetkayo koma. Hello, Elvira! Siak ti pagpawitam iti kuarta. Ta amangan no magastos laeng ti anakmo iti awan kasaskanna. Ken amangan pay ketdi no maibarkada. Nana. Dika madanagan, gatangek amin a kasapulan dagiti annakmo. Agtalekka kadi kaniak? Wen, Nanang. Siakon ti gumatang iti masapsapul dagiti annakmo, a. Ta dida pay ammo ti agiggem iti kuarta dagidiay. Dida ammo ti agi-budget. Ket kaano nga agipaw-itka ngay? Impaw-itkon ken ni Alan ti abastoda, Nanang. Ngem, di bale, ta inton sumaruno nga agpaw-itak, dakayon ti pangipaw-itak, Nanang. Ay, ala ngarud. Basta dika agliway nga agpaw-it, ta adda dagiti annakmo iti podermi. Ayan ti impaw-it ni nanangmo kenka, Aran? Apay kadi, Lola? Nagsaritakami iti cellphone. Alaek kano kenka ti impaw-itna a kuarta. Ta siak ti agi-budget iti kuarta. Siak ti gumatang iti masapsapultayo ditoy balay. Ha? Ala, itedmo kaniak ti impaw-itna a kuarta. Pagbayadko idiay pagadalan ti dadduma, Lola. Siakon ti mapan agbayad. Basta yegmo amin kaniak ti kuarta. Darasem. Wen, Lola. Ikkandak man met iti kuartak, Nanang. Awan masueldokon. Nagikkatakon iti trabahok. Ania? Apay ngay a nagikkatka? Masadutakon. Nagrigat ti trabahok kas driver. Nagistrikto pay a kinlugan iti manmanehuek. Kunam lan asino met a boss daydiay. Apay, nagapakayo aya? Kasla kasta, Nanang, masuronak. Dillaw a dillaw. Kasla awan nasayaat a mar-aramidak. Negatibo amin a madillawna kaniak. Isu nga imanehonan a diay ruga a luganna. Ania? Nan, kuartayo man, Nanang. Nagpaw-it sa met ni Elvira. Adtoy, 1,000 pay laeng ata ne. Gumatangak iti abastotayo ditoy balay. Hello, anakko. Kumustakayon? Saan nga okay, Nanang. Ngamin, saan manen a binayadan ni Lola ti matrikulak. Ania? Apay ngay? Diak ammo nga. Ken agiinumda ditoy balay. Kanayon nga agawis ni Uncle Jerry iti barkadana ditoy. Ket agiinumda. Diak mai-concentrate ti agripaso. Ania? Apay ngay a kasta ti ar-aramidenda? Kanayondakami pay a bugkawan a, Nanang. Uray awan madi nga ar-aramidenmi. Ngem no kaipawpawitmo iti kuarta, agsingpetda. No awan kuartada, kanayondakam nga ungtan. Ania? Sige, anakko. Ta panunotek a naimbag no ania ti nasayaat a maaramid. Ay na, no kasta met laeng ti ar-aramiden ti nakaikamangam, nasaysayaat laengen a suminan iti pagnaedan dagiti annakmo. Adda met nakem diay inauna nga anakmo. Ay, kasta met ti pampanunotek nga aramiden, Frenny. Kaasi dagiti annakko a mapuypuyat gapu iti ar-aramiden ti bayawko. Kanayonda kano nga agbartek idiay balay. Ay, mangkitakan iti baonem nga agsapul iti pagnaedan dagiti annakmo, a. Wen, Frenny, kontakek ti kasinsinko. Ta tangdanak a mangkadua kadagiti annakko. Flang! Ket no balayyo daydiay, ngem kasla dakayon ti napaksiat. Nagloko met daytan a nakaikamangam. Awan babainda. Nagkuna a pumanawkayo, Aran? Ni Nanang, Lola, umakarkami kanon iti pagnaedan. Agabangkami kanon iti pagyananmi. Apay, yimotna ti sueldona? Isu a iyadayonakayo kadakami? Managimbubukod met ti inayo. Dikay met mabisbisinan ditoy. Magatang met amin a kayatyo a kanen. Ha? Dikay pumanaw. Ta kasaritakto ti inayo. Baybay-anyo no kayatta ti pumanaw. Apay a lapdanyo? Kasano ka nakaim-imot diay inada? Imotna ti sueldona idiay abroad. Baybay-anyon, kunak met. Desisionda dayta. Isu a palugotanyo. Mala, Aran, ituloymo ti agimpake. Dimo ikaskaso ni Lolam. Maymayat ketdi a no pumanawda, Nanang. Ta siempre, panawandan toy balayda, ket datayon ti agnumar iti daytoy. Ay, wen met ketdi a. Ngem kasanotayon ngay? Pangalaantayo iti kuartatayo. Apay aya pagproblemaanyo ti kuarta? Ket adda met sanikuatayo. Ha? No kayatyo ti makaiggem iti kuarta, mangilakotayo iti dagayo, Nanang. Ania? Jessa, apay a kasla dumakdakkel ta tianmo? Jessa, kasarsaritaka. Lukmegmo dayta wenno ania? Masikogak, Lola. Ania? Addan aya nobiom? Asino ti nakasikog kenka? Ayabam ditoy balay ta kasaritami iti amam. Diak ammo no asino kadakuada ti ama toy sikogko, Lola. Ania? Apay, aduda aya? Duada, Lola. Ania? Kasano ngay ti sikog ni Jessa, Jerry? Awan met kano ti mangaklon kadagiti nobiona iti sikogna. Ket baybay-anyon a, Nanang. Ania't maaramidantayo ngay? Tulongantayo lattan a ti apokoyo. Kaasi met. Ay, sinayangna ti panagadalna. Nagsardeng la ngaruden a nagiskuela, nagpasikog pay. Kasano ngayen ti biagnan? Ala, baybay-antayon. Aklonentayon ti amin. Ta adda ditan, Nanang. Imbes nga ungtantayo, tulongantayo ketdi. Diyo koma gurguraen diay apokoyo, Nanang. Kumusta ti panagadalmo, Aran? Nasayaat met, Auntie. Manipud immakartayo ditoy, nasimbengen ti panunotko. Maipasnekkon ti agripaso. Nasayaat ngarud. Ket sika ngay, Junjun, kumusta met ti panagadalmo? Mayat, Auntie, adda top ko idiay eskuelaan. Ay, wow! Congrats ngarud, a! Ala, itultuloyyo ti panagsingsingpetyo, wen? Panunotenyo ti rigat ti inayo. Kaasi met ti inayo. Isu nga agadalkayo a naimbag, wen? Wen, Auntie. Makitam, nasimbengen ti panunotmo ita. Ta nayadayon dagiti annakmo iti sidong ti ingrata a katugangam. Naimbag ngarud, ta adda diay kasinsinko a mangkadkadua kadakuada. Wen, a. Saan a bale ta susueldoam met. Dagidiayto met nakaikamangam. Agumdanto met ngamin. Imbes nga adda balayyo, imbes a dika agab-abang kadagiti annakmo, kasdiay met ti inaramidda. Ala, saan a balen. Patiek a saandakami a baybay-an ti Dios. Isu ti mangtarabay kadakami, nangruna kadagiti annakko. Nanang, pudno aya a naglakokayo iti dagayo? Wen a ta ne, awan met maigatang iti makanen, Jerry. Apay ngay nga ilimlimedyo ti panaglakoyo, Nanang? Ay na, ibagak met la kenka. Iti sabali pay la a tao ti nakaammoak. Apay a kastakayo? Ket, ayan ti naglakuanyo? Ken mano? Mabiit laeng ta alaek iti bagko, anakko. No kasta, inaklonmon diay foreigner nga agdatdaton kenka, Elvira? Wen, friend. Nupay medyo alanganenak, ta saantayo met a pada a Pilipino. Ngem kasla nasingpet met. Sige ketdi. Suportaranka iti dayta. Ngem, ammona kadi nga adda dua nga annakmo? Awan inlimedko kenkuana. Ammona amin dagita. Ket nakunana a maaklonna dagiti annakko. Oh, met la gayam. Gones na! Ania pay la ti ar-aramidem? Makiasawakan kenkuana. Ala, nagsapan ngay, kaak-aklonko la kenkuana. Di uray man. Ay sus, madlaw a nasingpet daydiay a foreigner. Patiek nga awanto ti pagbabawiam no isu ti pakiasawaam. Adayo nga in-inauna ngem siak, friend. Isu ngarud a kunak nga awan pagbabawiam. Ngamin, sigurado a loyal daydiay nga agayat. Nanang, agsakit ti apokoyo. Kuartayo man. Ay, awan kuartakon, Jerry. Nagastostay aminen a naglakuak iti daga. Ket aglakokayo manen a. Adu ti agbirbirok iti daga ita. Ilakoyo ket aminen a. Basta puera toy ayan ti balay, tapno adda pagyanantayo. Di awanton ti sanikuatayo, anakko. Uray adda sanikuatayo, no awan met kuartatayo, awan serbina, nanang. Isu nga ilakoyo ketdin. Adda ammok a buyer. Siak ti mangi-deal iti dagatayo. Ala, sika ngarud ti makaammo, Jerry. Nay, Jessa, apay nga agbakbakwarka? Masikogak man ngaruden, Lola. Ania? Asino manen ngay ti nakasikog kenka? Boyfriend ko, Lola. Isuna laeng ta intarayannak metten. Ania? Adda ngamin asawana. Isu nga iliblibasmi ti panagsarakmi idi. Ngem idi naammoanna a masikogak, saanen a nagpakpakita kaniak. Ania? Ay, unay metten ti kasta a gasgasatmo, apok. Ala, dika madanagan ta addakami iti amam a mangtulong kenka. No kasapulam ti kuarta, ibagam laeng ta ikkanka. Nanang, napangabakko diay kuartak. Nagdoble ti kuartak, nanang. Aya, ket mangtedka ngarud iti balatomi iti anakmo, a. Talaga, mangikkankayo, nanang. Atoy. Sagli 5,000 pesoskayo iti apokoyo. Ay na, nagsayaaten ngay. Inton maminsan, sumurotkayo kaniak iti papapanak, nanang. Ta pagdoblianyo met ti kuartayo. Imbag no agdoble. No ngay maabak, di awanen ti naglakuak iti daga. Agdoble, basta siak ti mangilaban. Amangan pay ket no agtriple, a. Ay, ala man ngarud, anakko. Kaano a mapanka manen? Ta umayak met. Agyamanak ta nagawidka ita graduationko, nanang. Mabalin aya met a diak atendaran ti panaggraduarmo, anakko? Ay na, kablaawanka. Nakagraduatekan. Agyamanak iti adu nga anusyo. Isagutko kadakayo ti balligik. Ay na, anakko aya. Makasangitak iti nakaaro a ragsakko para kenka. Natun-oymo met laengen ti arapaapmo. Asikasuentayo ti papelesyo nga agkabsat para abroad, anakko. No kasta, Paypayso ni Daddy George ti imbagana nga alaennakami idiay pagilianda? Wen, anak. Agdedennatayon idiay abroad no kaskasano. Talaga nga imot daydiay a babai. Nagawid gayam ditoy Pilipinas, ngem di pay immay a pulos ditoy balay. Baybay-anyon a, no dinatayon pagan-ano, Lola. Limmastog ngaminen tano ti kuartana. Ay, wen ngarud a. Sumabali gayam ti ugali daydiay a babai no umadu ti kuartana. Lumastog ken no pansin. Damagko nga agabroadda kanon, pati dagiti annakna, Lola. Ania? Ay, wen gayam, kumusta met ngatan dagiti kakasinsinmo? Ay, ket kasdiay a. Nakalpasen ni Aran iti panagadalna. Ay, ket sika ngay, dimo ituloy ti panagadalmo? Adda pay met nabatbati a kuartak. No kayatmo ti agadal manen, pagadalenka, apo. Apay, dimo apalan diay kasinsinmo? Saan. Pagan-anok ngay nga apalan dagidiay? Saanda met a baknang. Ituloymo ngarud ti ageskuela, a. Siak ti mangaw-awir kadagiti annakmo. Saanen, Lola. Mabainakon a sumrek idiay pagadalan. Sigurado a siak ti kabaketan idiay. Ay na, ag-flight kayon nga agiina, kasinsin. Ay na, nakaragragsakak para kadakayo. Ngamin, nakatumpongka iti nasingpet nga asawa. Ket alaendakayon nga agiina idiay pagilianda. Wen, insan. Ket agyamanak iti tulongmo kadakami, ha? Sika ti nangbayabay kadagiti annakko bayat iti kaawanko. Ay na, awan aniamanna, insan. Maasianak ngamin kadakayo gapu iti inaramid dagiti nakaikamangam kenka. Inalmanda ti sanikua a para koma kadakayo. Ala, baybay-amon, insan, ta nabayagen a linipatko dayta. Ay na, talaga a nagsayaat ti panagpuspusom, Elvira. Ket gapu iti dayta, napintasen ti biagyo nga agiina. Nakaasawaka iti nasingpet. Ken adda met ti natalged a trabahom idiay abroad. Wen ngarud, dayta met ti pagyamyamanak iti Dios, insan. Saannakami a binaybay-an. Nanang, nagsueldoakon. Adtoy ti kuartayo. Idulinmo ti kuartam, anakko. Adda kuartak. Isu a dinak ikkan, ta adda met trabahok. Gumatangka ketdi a kadagiti masapsapulmo, ken agurnongka. Wen gayam, Nanang. Adda gatangek a lote idiay Pilipinas. Patakderakto iti resort. Ania? Asino ngay ti mangimaton ket awanka met idiay, anakko? Adu ti mabalinko a talken idiay, Nanang. Ket ala a, makaammoka, anak. Annayko, agsikal manen ti tianko, Nanang. Ay na, kasano daytan, nay? Sapay awan kuartatayo. Nailakotayo payen ti balaytayo. Awanen pagbayadtayo ditoy pagababangantayo. Ania ngay ti pagpadoktormo, Jerry? Nabayagen daytoy a marikriknak, Nanang. Isu a matayak san. Ipankon san, Nanang. Lola! Nagkamatennak dagiti pulis! Ay, apayen? Ay, sus! Ania ti nararamidmo, ay, apo? Lola! Natiliwandak a naglako iti maiparit nga agas! Ania? Jerry, anakko! Ay, apay a pinanawannakami metten? Apay unayen ta nagsapa ti panangipulangmo iti biagmo? Makipagladingitak iti ipupusayen ni Jerry. Nanang. Ay, kumustakayon, Lola? Ay na, sika kadi dayta, Aran, apok? Ken ay na, Junjun, ay na, babbarokayon. Kumustakayon, Lola? Kailiwdakayon. Ay na, apoko kaya. Pagawanendak koma. Pagbababawiak ti nararamidko iti kallabes. Sorry kadakayo. Makonkonsensiaak no malaglagipko ti nar-aramidmi kadakayo. Sapay koma ta mapakawandak. Baketakon, isu a pakawanendak koma. Ipatpategkayo, appokok. Ala, Lola, dika agsangit. Ipatpategdakayo. Wen, Nanang. Awan sakit ti nakemmi kadakayo. Ayan ni Manang Jessa, Lola? Ay, kua, adda idiay pagbaludan. Nabayagen a nakabalud. Isu a siak laengen ti kadkadua dagiti dua nga annakna. Ta natay metten ni angkelyo a Jerry. Ala, Nanang. Mangtedkami iti tulong kadakayo. Ta isu pay nga aramatenyo. Saanmin a mauray ti pannakaitabon ni Manong Jerry. Ta agsublikami manen idiay abroad. Elvira. Ikkankayo ti cellphone-yo, Lola, tapno adda pangkontakanmi kadakayo. Agpasurokayo kadagiti annak ni Manang Jessa no diyo ammo nga operaten. Ay na, agyamanak, apok. Nagsayaatkayo a tattao. Ta uray awan nasayaat nga impakpakitak kadakayo, nasayaatkayo latta kaniak. Sorry manen no inlidliddingkayo iti kallabes, apokok. Ipatpategkayo unay. Ipatpategdakayo met, Lola. Dika mangidaddaduma kadagiti kameng ti pamiliam tapno dimonto tilmonen dagiti luam. Ala gagayyem, ditan ti nagibusan ti pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti pagayamyo, Jenna Almoite. Agyamankami. God bless kadakayo amin. Biag ti Tao. Hello iti tunggal maysa. Welcome kayo a kanayon ditoy YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti drama, makablaawan man pay ni Lenny Tolentino, Sabina Colubong, ken ni Charlene Joy Castillo. Ket ita intoy ngaruden denggen ti episode 322, wenno part 2 ken pagibusan daytoy a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Mais! Ha? Maisyo dita, ne, apo! Adda aglaklako iti mais. Ayabam, anakko, ta gumatangta man. Aguraykayo, Mama. Mabigbigko dayta aglaklako, a. Diay aglaklako met la iti palaman idiay pagadalanmi. Ania? Ay, ni ket nagaget ngarud a no kasta, anakko. No siak, diak la maitured ti aglakolako a kasta. Never! Iti ania a gapu ngamin nga aglakolakoka? Diak met kayat a nga aglakolakoka a kasla kakaasi dita. Agiskuelaka ketdi. Mangalaka iti kinadoktor. Agabrodkanto. Idiayto ballasiw taaw ti pangipakatam iti inadalmo tapno dakdakkel ti matgedam, anakko. Diyo kadi nayonanen ti gatangenyo, Nana? Saanen. Saanmi met la a maibus. Ala, ala, ala. Mabalinmon ti pumanaw tapno makalakoka pay. Agyamanak ngarud, Nana. Sige, mapanak pay. Maisyo dita, Apo. Oh, Mama, apay a saan a maisina ti panagkitayo iti daydiay nga aglaklako? Lea, kaadalam kadi daydiay? Saan, Mama. Agpada laeng a pagadalan ti pagiseskuelaanmi. Kasta aya. Kasla agkakaingaskayo ngamin. Ania? Aniakayo metten? Ti la pangyar-arngianyo kaniak. Adayo met a, napimpintasak met nga ama ngem isu a. Ala, ala, ala. Inka ayaban ni Lolom. Kanentayon toy ginatangta a mais. Tatang, kumusta ngata metten da Carlo ken ti kabsat ni Lea? Diak ammo, a. Ta idi napanak iti lugarda idi babassit pay dagiti appokok, awanda idiay. Adda nagkuna nga immakarda iti pagnaedan. Diak ammo a no nagsublidan wenno ania. Siguro, balasang metten ti kabsat ni Lea, Tatang. La ketdi, a. Ay, sapay koma a ta nasayaat ti kasasaad ti apokok iti sidong ni Carlo. Patiek a saan a baybay-an ni Carlo ti apokona, Tatang. Rebbengna koma gayam a duada nga innalam idi. Ay, wen ngarud. Nagbutengak ngamin, Tatang. Amangan kunak no saanko ida a mabiag. Isu nga imbatik ti maysa ken ni Carlo. Inkanto sarungkaran ida, a. Ay na, saanen, Tatang. Ta amangan no ibagana nga agsubliak kenkuana. Ken maysa, amangan no addan sabali a pamiliana. Ay, nagsayang ti relasionyo nga agassawa. Nagkasarkayo pay met ngarud. Tatang, saankami met la nga agkatunosan. Isu a nasaysayaaten ti panagsinami. Ngem dagiti ngarud agkabsat ti naapektaran iti inaramidyo. Naipaidam ti gundaway kadakuada nga agdenna. Basta diak kayat ti agsubli iti sidong ni Carlo, Tatang. Anak, di met imbagak kenka a dika naglako. Ipamaysam ketdi ti atensionmo iti panagadalmo. Kayatka a tulongan, Daddy. Kabaelanka a pagadalen. Siak ti agtrabaho para iti panagadalmo. Maasianak ngamin kenka, Daddy. Basta no ania ti imbagak, isu ti masurot. Saan koma a natangken ti ulom, Colin. Mama, kuartayo man. Adda gatangek. Basta agsaoka, kuarta, kuarta, kuarta! Awanen kuartak. Na-scam ti kuartak. Ania? Ket kasano ngaruden ti panagadalko? Panagbabayad manen inton bigat. Agsardengkan nga ageskuela, Leia. Awanen pagadalmo. Ania? Apay ngay? Kasano laengen ngan ti biagko no diak makaadal? Ania ti agbalin a masakbayak, Mama? Ay, diak ammo! Dinak pay la kasarsarita, Leia. Pangngaasim, ha? Mariribukan ti panunotko. Lolo, marigatanak nga aganges. Kasla adda nadagsen a banag a nakaparabaw ditoy barukongko. Apay ngay? Sus, sapay awan diay inak. Diak ammo ti napananna. Marigatanka urayen, apok. Wen, Lolo. Ala ngarud, mabiit laeng ta mangayabak iti paglugananta. Mapanta laengen iti ospital. Tatang, kumusta ni Leia? Madama pay la ti pannakaeksamenna, anakko. Marigatan nga aganges itay. Ania ngata ti mapaspasamak kenkuana, Tatang? Saan met a sigud a kasdiay. Wen ngarud, kaasi met diay apok. Natawidnan sa met ti sakitna iti natayen a kabsatmo. Ha? Ay na, ay na. Saan koma met a, Tatang. Diak la ketdi kabaelan no mapukawko met ni Leia. Patpatgek unay ti anakko, Tatang. Ala, agkararagta, anakko. Sapay la koma ta malasatan ni Leia ti mapaspasaranna ita. Ken sapay la koma ta saan a grabe ti sakitna. Anakko aya. Dinak sangitan, Mama. Sibibiagak pay. Ay, na. Apay a kasta metten ngay ti naduktalanda a sakitmo, anakko? Nagaro kano ti sakitmo. Ta dimmakkelen ti pusom, anakko. Agimbagak pay, Mama. Diak pay kayat ti matay. Wen, wen, anakko. Aramidek ti amin a kabaelak tapno papaagasanka. Masapul nga agimbagka, Leia, anak. Tatang, dakkel ti magastos para iti agas ti apokoyo. Kasano ngatan ngay? Sapay awan kuartak, anakko. Ammom met nga awan makukuartak. Tang, padasek ti umasideg ken ni Carlo. Ha? Ket sika, anakko, bareng maasian ken ni Leia ket matulonganna. Wen, Tatang. Lipatek pay laeng ti saanmi a nagkinnaawatan. Tilmonek pay laeng ti pride-ko, Tatang. Basta agimbag ti anakko. Hello? Sino daytoy? Carlo, siak daytoy. Ni Vina. Ha? Innalak iti sigud a katrabahuam ti baro a numero. Adda koma napateg nga ibagak kenka. Isu nga agsarakta koma. Ha? Pangaasim, Carlo. Agkitata koma. Adu ti kayatko nga ibaga kenka. Sige, Vina. Sadino ti pagsarakanta? No kasta, nagsublikayon iti sigud a balayyo? Wen, Carlo. Nabayagen. Kayatko a maagasan ti anakko ngem awan kuarta. Isu nga agpakpakaasiak, Carlo. Tulongannak koma. Sige. Mangtedak iti pagagas ti kabsat ni Colin. Iti maysa a kondision. Ha? Pagam-ammuenta dagiti dua tapno makapagam-ammoda nga agkabsat. Sige. Awan problema iti dayta. Kabsat? Sino a kabsatko, Daddy? Adda kabsatko? Adda, anakko. Ket pakawanennak no diak imbaga ti agpayso kenka. Daddy? Adda nakemmo. Isu a panawenen tapno maammuam ti pudno a kinattaom. Ala, dumsaagtan, Colin. Dita a balay ti papananta. Ha? Aguraykayo, Daddy. Mabigbigko dayta a balay, a. Dita diay naglakuak idi iti mais. Ania? Agingga ditoy? Nadanonmo a paglakuan, anakko? Wen, Daddy. O, sige. Dumsaagta ngaruden. Ha? Ni, addakayo met gayamen. Ha? Colin, anak. Isu ni Mamim. Mami! Agyamanak ta nakitakayo met laengen. Kamustakayo? Mabigbigka, a, balasangko. Sika diay naglako iti mais idi ditoy balay, saan? Wen, Mami. Ket diak la impagarup. Dakayo gayam ti asawa ni Daddy. Ay na, anakko aya. Pakawanennak koma no saankami a nagsubli iti sidongyo ken ni Daddy. Ala, ala, ala. Umaykayo. Mapantayo iti siled nga ayan ni Leia. No kasta, agkabsatta, Leia? Wen ngarud, diak la impagarup. Adda gayam kabsatko, ket sika dayta. Pakawanennakami no ita la a pinagsabatmi ti dalanyo, anakko. Sorry no nairamramankayo gapu iti saanmi a panagkinnaawatan iti inayo. Anian, diak la impagarup. Adda gayam kabsatko. Ngem, apay ngay nga agsakitka metten, Leia? Manang kunam ken ni Leia, ta inauna ngem sika, Colin. Ay, sorry, Manang. Agpaimbagka koma. Wen, kayatko pay ti agimbag tapno makadennakayo iti napaut. Sorry, ha, no ti nagibassitka iti kallabes. Linaisko ti panaglaklakom, ngem diak la impagarup nga agkabsatta gayam. Isu met la nga agkakaingasta. Wen ngarud, anian, diak maawatan ti riknak. Ita ta nagkitatan, Manang. Nakaragragsakak. Ta nagkitata, ngem maasianak met iti makitkitak a situasionmo itan, Manang. Saan a bale. Agimbagak pay. Promise. Bay-anta nga agsarita dagiti agkabsat, Vina. Tapno maipapasda ti iliwda iti tunggal maysa. Wen ngarud. Ket, kumustaka metten, Carlo? Nangasawaka kadi? Saan. Uray nobia, awan. Impamaysak ti atensionko ken ni Colleen. Agyamanak, Carlo. Dimmakkel a nasayaat ni Colleen. Ken uray saanmo a kadaraan, imbilangmo a pudno nga anakmo. Nagtulaganta dayta idi, nga ibilangta ida kas pudno nga anak. Ta ulilatda ket ngaruden a dimmaeng. Isuna laeng ta sika ti simmuko. Sika ti nangisingasing iti sina. Ken impanawmo ti kabsat ni Colleen. Wen, aminadoak. Adu ti kammalik, Carlo. Ken ti maysa pay a nagbasolak. Nakidennaak iti sabali a lalaki bayat ti panagsinata. Vina. Pakawanennak koma. Diakon namnamaen ti panagsinnublianta. Ammok, kadurmennakon gapu iti naaramidko. Ngem kiddawek latta ti pammakawan gapu iti naaramidko. Ala, lipatentan ti napalabas. Ti ket di panagimbag ni Lea ti panunotenta. Ket no kunam a kasapulam ti kuarta, sidadaanak a tumulong. Siak ti mangpaagas ken ni Lea. Agyamanak unay, Carlo. Tatang, napagnumoanmi ken ni Carlo nga agsublikamin idiay balay tapno makapagdenna dagiti agkabsat. Rumbeng laeng ngamin. Urnosenyo ketdi ti bagbagiyon, a. Adayo siguro a mapasamak dayta, Tatang. Ngamin, mabainakon. Amangan no dinakon kayat ni Carlo. Ta nakidennaak ket ngarud iti sabali a lalaki. Idinto ta isu, ket saan gayam a nakirelasion iti sabali. O ket alangan a panawam ni Lea idiay balayda. Diak mabalin a panawan ti apokoyo idiay. Ta kasdiay ngarud ti sasaadenna, Tatang. Wen a, dimo panawan ta kasapulannaka ni Lea, anakko. Manang, agkasiledta, wen? Ken agkaiddata? Kababain kenka. Masakitak, Colleen. Kayatnak a kaidda. Wen a, Manang, apay koma a saan? Ipapasta ti agkadua ita, ta nagkitatan. Asikasuenka a naimbag, Manang. Ti ketdi panagadalmo ti intunarem, Colleen. Dinakon panunoten. Amangan no maapektaran ti panagadalmo. Saan, Manang. Basta, pakaragsakak ti kastoy nga aramidek. Maasianak ngamin kenka, Manang Lea. Idiay siled ti pagturogam, Vina. Ta siak idiay salas. Idiay sofa ti pagturogak. Saanen, Carlo. Maturogka lattan iti siled. Ta kaduaek dagiti ubbing iti siledda. Tulongak ni Colleen a mangasikaso iti kabsatna. Ha? Oo, sige. Sika ti makaammo, Vina. Panagkunaak, Vina, Carlo. Nasaysayaat no ibagayon ti agpayso kadagiti agkabsat a natayen ti pudno a dadakkelda. Ania't makunam, Vina? No siak, awan problema. Ta amangan no addanto pakaammoanda a sabali a tao ket guraendata pay. Wen ngarud, diak kayat a guraenda dagiti ubbing. Nasaksakit no sabali ti pakaammoanda iti dayta. Isu nga ibagayo itan. Nasisingpet met dagiti ubbing. Isu a patiek a maawatandakayo. Sorry, Colleen, no innibedko ti pudno a kinataom, anakko. Sapay koma ta saannak a kagura. Saankayo a kagura, Daddy. Maladingitanak laeng iti situasionmi nga agkabsat. Kasanokami laengen no awankayo a nangtaripato kadakami nga agkabsat? Isu a, pagyamananmi ketdi ti kaadayo ken ni Mami a nangpadakkel kadakami. Wen, Daddy. Mama, agyamankami kadakayo. Ta saandakami a binaybay-an. Napategkayon kadakami, anakko. Saan a mabalin a baybay-andakayo. Isuna laeng, ta saanmi nga imbagbaga a dagus ti maipapan iti kinataoyo. Nagilimedkami kadakayo. Awan problema iti dayta, Mami. Pagyamananmi ketdi ti kaadayo ken ni Daddy a nangbaybayabay iti panagdakkelmi nga agkabsat. Thank you unay kadakayo. Nangruna kenka, Daddy. Agyamanak met kadakayo. Nangruna kenka, Mama. Ipatpategkayo a dua. Anakko, ipatpategdakayo met. Wen, ipatpategdakayo met, anakko. Manang, kumustan ti riknam? Medyo mayat met bassiten, ading. No kabaelam ti magna, rummuartayo inton bigat, Manang, ta intayo agpasiar. Datayo amin. O sige, saan a bale. Ta addakayo met nga alalayko. Wen a, kasapulam met laeng ti agpasiar, Manang, tapno ma-relax ti panunot ken bagim. Kulin, anak. Aldawen, di met rummuartayo ita. Intayo agpasiar. Daddy, madi ti riknak. Ha? Maulawak ken agkakapsutak. Ania? Apayen ngay? Diak ammo, Daddy. Ngem, amangan no stress-ko la diay pagadalan daytoy. Kurang la siguro ti inana, Daddy. Ala ngarud, saantayo pay la a rummuar ita. Aginanaka pay, anakko. Ha? Vina, ni Colin. Ne, ania't mapaspasamak ti anaktan, Carlo? Darasem, inta kitaen ni Colin iti siledna. Bassit la nga anusen, anakko. Asidegtayon idiay ospital. Tulongandak, Daddy. Diak kabaelan. Diosko, tulongam koma ti anakko. Addan dagiti resulta ti laboratories ni Colin. Apay a dagiti pay annakta ti nakaptan iti kakasta a sakit? Carlo, agkararagtayo. Dawatentayo ti kaasi ti Dios. Patiek a dinatayo baybay-an. Vina. Siguro, natawid ni Colin ti sakitna iti amada. Natawid met ni Lea ti sakitna iti inana. Nakakaasi met dagiti annakta. Nasaysayaat la koma a siak laengen ti nakaptan iti sakit ngem dagiti annakta. Dika agsao iti kasta, Carlo. Ikararagta ketdi nga agimbag dagiti annakta. Sorry, Daddy. Diakon matungpal ti arapaapyo para kaniak. Ar-aramidek met amin a kabaelak. Ngem nakaapuy latta ti bagik. Anak. Uray siak, Daddy. Lumablaban ti panunotko. Ngem sumuko met ti bagik. Umadaninsan ti apitko. Dikay agsao iti kasta. Kabaelanyo dayta, anakko. Lumabankayo. Addakami iti inayo a mangtulong kadakayo. Kangrunaan ti Dios. Kumpetkayo iti Namarsua. Agimbagkayon iti mabiit, anakko. Daddy, mapukpukawan ti namnamak. Uray siak, Daddy. Nabannogakon. Anakko. Carlo! Carlo, agriingka. Carlo! Apay, Vina? Itarayta idiay ospital dagiti annakta. Marigatanda nga aganges. Ha? Nakapsutda unayen. Ania? O, sige. Mabiit la ngarud ta isaganak ti lugan. Carlo, agawidtayo kanon. Awan kanon ti namnama. Nataninganen ti biag dagiti annakta. Apay a pagawidendatayo? Agbayadtayo met, a. Awan karbenganda a mangpaawid kadatayo. Asikasuenta dagiti annakta, Vina. Awanen ti namnama, Carlo. Nasakit man. Ngem masapul nga awatentan ti mabalin a pagbanagan dagiti annakta. Saan a mabalin. Ditay pumanaw ditoy ospital. Masapul nga agimbag dagiti annakta. Agbayadta, uray mano. Mairemedio ti kuarta. Basta agimbag dagiti annakta. Awan ngaruden namnama nga agimbag pay dagiti annakta, Carlo. Nakaron ti sasaadenda. Agimbagda pay, Vina. Agimbagda pay. Vina, apay nga agkakaribuso dagiti tao ditoy? Nasayaatandakan, Carlo. Awanen. Nagsinnaruno a nagsat ti anges dagiti annakta. Ania? Saan? Colin! Leia, annakko! Saandakami a panawan iti inayo. Pangaasiyo! Agangeskayo, annakko! Agriingkayo! Pangaasiyo! Annakko! Naitabonen dagiti annakta, Carlo. Agawidta metten. Data laengen ti nabatbati ditoy kamposanto. Madamdamata pay nga agawid, Vina. Ngem no makaaw-awidkan, uray umunakan. Carlo. Kayatko pay a bantayan ti tanem dagiti annakta. Nagrigat nga aklonen. Nagbiit a panawen a nakaduata dagiti annakta. Awanen ti maaramidanta, Carlo. Dita mabalin a tenglen ti biag da Colin ken Leia. Awan karbenganta. Ta amintayo, agturong ken patay. Saan la nga agpapada ti aldaw a panangipulangtayo iti biagtayo iti Apo. Vina. Palubosamon dagiti annakta, Carlo. Ta addadan iti sidong ti Namarsua. Diosko. Sige. No aniaman ti planom kadakami, sika ti masurot. Tulongannakami koma ngarud a mangawat iti amin. Sika ti mangpatibker kadakami, Diosko. Kasano, Carlo? Agawidakon idiay balay, ta naitabon metten dagiti annakta. Pangaasim, Vina. Dikan pumanaw. Ha? Pinanawandatan dagiti annakta. Sayta, panawannak met. Please. Urnosentan ti amin kadata. Mabainakon, Carlo. Ngamin, nakabasolak kenka. Linipatkon ti napalabas. Iwaksita koman iti panunotta ti napalabas. Mangabaruananta manen. Ay-ayatenka. Ay-ayatenka met, Carlo. Ikarik, agbalinakon a nasayaat nga asawa kenka. Kastaak met, Vina. Liklikanta koman ti agapa. tapno dita manen agsinat. Dawatenta ti pamendision ti Dios kadata. Ala gagayyem, ditan ti naggibusan dayta a pakasaritaan ditoy dramatayo, Biag ti Tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ti gayyemmo a kabsatyo, Jenna Almoite. Agyamankami, Dios ti agngina iti tunggal maysa.